name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father, for all that you do for us, O God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, thank you for your faithfulness, your favor, O God. You are good and upright. You are faithful and just, O God. We thank you for being a father to us, O God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, as we are about to hear your word, O God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we pray that you open our minds, O God, so that we may have understanding of your scriptures, O God. We pray, O God, in the name of Jesus Christ, that you speak to our lives and you teach us, O God, your ways. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we thank you, we glorify your holy name, O God, and we give you the praise in the mighty name of Jesus Christ, now and forevermore. Amen. Amen. We may be seated, especially izandla bazalwane. Akukho lula lento ukucula insimbi zingekho, abantu bonke bekubhekile, because sizwa kahle ukuthi ivoice ikhona noma ayikho. Siyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ngicela nje ukwenza into engajwayelekanga, noma singame ngeenyawo sonke, sifunde nje lama verse, ngifunde lama verse ayi-few, then unozuko ke mangilokhu ngithisha uzawathamunda uzolokhu lento ewathamunda ngelento ngesilungu. Singavula amabhayibheli wethu ngesintu. Singavula amabhayibheli wethu siye ku Hebrews chapter number 2. Sizoqala ku verse 7, but namhlanje sizoqala from verse 9. Verse 9 sizowuphinda, siwufundele na last week, but verse 9 is very important for the context. I think ekuseni we briefly explained the importance ka then yoku-understanda uverse 1 ulento chapter 1 no chapter 2, and second sa explain ukuthi if unga-understand ukuthi izinto ebezicindezelela abazalwane bekuyini, but namhlanje I will also explain it. I'm happy because kulento isikhathi siyasivumela. Ngicela nje unefoni akangayisebenzisi, masiqeda lento angiboleke ihlalela so that ngizolokhu ngibheka isikhathi. So siyabonga kakhulu. Awufundi ngayo iBhayibheli? Ya, ngifuna lena ngiboleke yakho nozuku so that ngizobheka isikhathi ukuze nginganibulalisi bazalwane, because kuyabanda namhlanje. So sibheke namabhayibheli wethu sonke. Mangilokhu ngifunda la, nawe uyafunda. Hebrews chapter number 2, I will begin from verse 7. Thou madest him a little lower than the angels, thou crownest him with glory and honor, and did set him over the works of thy hand. Thou hast put all things in subjection under his feet, for in that he put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Verse number 9. But we see Jesus, who was made little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by grace of God should taste death for every man. Verse number 10. For it became him for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering. For both he that sanctified and they who are sanctified, it's Jesus and us, are all of one, for which cause he is not ashamed to call them brethren. So in other translation it says to call them brothers. So Jesus is calling us brothers. He's not ashamed to call us brothers. Verse number 12. Saying, "I will declare thy name unto my brethren," which is brother, and with another translation, "In the midst of the church will I sing praise unto thee. And again, I will put my trust in him. And again, behold, I and the children which God had given me." Verse number 14. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil, which is Satan. Verse number 15. And deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. For verily, this is 16, for verily he took not on him the nature of angels. Highlight that. For verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. Let's say the seed of Abraham. So verse 17 says, Wherefore in all things it behooved him to be made like unto his brethren, which is brothers again, that he might, brothers, it is in all gender. Whether you are a male or a female, you are accommodated in this text. So wherefore in all things it behooved him to be made like unto his brethren, that it might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make reconciliation for sins of the people. Verse number 18. For in that he himself had suffered being tempted. Let's say he suffered being tempted. He suffered being tempted. Let's say he is able to succor He is able to succor them that are tempted. them that are tempted. Father, bless the reading of your word. We thank you that you are God. Father, help us. Let there be nothing ezokhulunywa kule ndawo nozoyifundisa kule ndawo isidlule konke. uNkulunkulu onamandla, ozokufundisa makuhlale engqondweni zethu, makuhlale enhliziyweni zethu. Ngimelana nakho konke, uNkulunkulu onamandla, okungavunyelwa yizwe empilweni zabantwana bakho. Ngiyakumba, ngiyaku-uproota ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siplanta izwi lakhe akathi umpostoli uPawule yilona elinamandla ukuthi libulale wonke ama-stronghold asey'ngqondweni zethu adisturbayo nafaka izinto ezingaphakanyiswa izwi lakho. Baba, siyabonga, uNkulunkulu onamandla, ekuseni wethembekile, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. And the church say amen. We may be seated, bazalwane. We touched, sibhekile kancane ekuseni a little bit kuyile nto ku-Hebrews chapter number 1 and Hebrews chapter number 2. Then sachaza kakhulu ukuthi uHebrews chapter number 1 ubalulekile, bazalwane, uku-understanda because umbhalo wamaHebheru uveza uJesu angaphezulu kwezingelosi, and siya-explain ukuthi kwakumele amveze abhalanse i-humanity, then ubuntu bakhe nelento nobunkulunkulu bakhe, ukuze kungabi nokudideka based on ilento iheresy akade bebhekene nayo. Sathi iheresy yakhona i-Docetism. Sichazile ekuseni ukuthi i-Docetism beyithi uJesu uwuNkulunkulu kodwa akakaze wahamba emhlabeni njengomuntu. Abambona kwakuwumbono welento obonisa ilento, umfanekiso ulento wakhe, ukuze ba-understand into akazoyenza, abonakala engathi uwumuntu. So second thing is that ibandla likaNkulunkulu lento eliyakholelwa kuJesu laline-problem ngalesikhathi because kwakuhlaselwa kakhulu. Nga-explain ukuthi babe ngaphansi kwengcindezi yamaRoma, ngaphansi kombuso kaNero. Ngaze nga-explaina kwabanye abafundi history ukuthi bayazi ukuthi kunokuchazwa ukuthi abazalwane babeshiswa ngaleso sikhathi kuze kulento kwenziwe ilento ilight ngabo la kumnyama khona. So babebhekene nalokho, and I explained last week ukuthi-ke ekubhekeneni kwabe nalokho babengenankinga nazo zonke inkolo, babengenankinga nabo ukuthi babize uNkulunkulu, babe nenkinga nabo ukuthi bashumayele the complete salvation le kade beyinikiwe, one ekhuluma ngokufa nokuvuka kukaJesu, because ne-issue resurrection. We understand ukuthi uPaul unokuchaza, uma ungabheka i-First Corinthians chapter number 1, if I'm not mistaken it's 23, uPaul uthi lento kuba abaJuda uthi bafuna ama-signs, then uthi alento amaGriki afuna ukuhlakanipha, bese ethi-ke lento ethi-ke leli vangeli leli lesiphambano athi liwubula kwababhubhayo but lingamandla kwabasindiswayo. So ziningi-ke izinto that they were trying to reduce from the power of the gospel, because at the end of the day iheresy noma abaphika uKristu noma laba abadukisayo abanankinga nawe ukuthi uthi uyakholwa kuJesu, but banenkinga nawe ukuthi ukholwa kanjani kuJesu. Uma ukholwa kuJesu in a form of ukuthi uyakholwa ukuthi kunento ekuthiwa i-resurrection, so those are the things that they are defeating. That is why sine-problem, mama umsindo, namhlanje ukuthi silwisana nento kunabantu abathi uJesu sewabuya. Why? Because the biggest problem is that uma ithemba esinikezwe lona elento elingukubuya kukaJesu nokuvuka kwabafileyo, nathi ukuthi sembathe imizimba engasoze yafa, ukugcwaliseka kwelento kwescripture uPaul akasishoyo ku-2 Corinthians chapter number 5, lakathi khona noma siphila siyazi ukuthi lento siyazi ukuthi lento le mzimba esiphila kuwo is a temporal structure, uyidokodo elizodilizwa, but sinesakhiwo. So if you remove ukubuya kaJesu, you remove the resurrection, you remove all the hopes. Lawo ma-scriptures lawo ayoba irrelevant. So leli bandla lalibhekene nento nathi esibhekene nayo, nami nawe, because wherever we go you find people that are calling themselves theologian but they are saying there's something called Africanism. You find others within the house of land, the house of faith, that are believing in Jesus Christ but tampering with the most important thing, which is salvation. So that is why ke lana umbhalo wamaHebheru is scrutinizing all the areas, revealing ukuthi kulento ubunkulunkulu nobuntu bukaJesu. That is why I'm so attached kulezinto lezi ezilandelayo, ukuthi we must be sound when it comes to the death, the virgin birth. Let's say the virgin birth. We must be sound when it comes to the virgin birth. We must be sound when it comes to the. death and the burial and the resurrection of Jesus Christ. Those things are very much important in our faith, because if you defeat those things, what la kade siyoshumayela khona izolo, what do you tell those people? Ubatshela ngaliphi ithemba if kungekho resurrection? Yini ezokwenza wena ube separated from them? What make you to be called an ecclesia if there is no hope that is remaining for those? So no matter how eloquent and how sophisticated those people that are bringing that thing, we must be very careful ukuthi singalahlekelwa ama-fundamentals eBhayibheli. So that is why ke umfundisi ahlale adeclare le ndlu yokuhlangana njengendlu lapho khona uJesu kumele uyicule into. When it comes to Christology, you must sing it. I'm not expecting ukuthi wonke umuntu aye Bible school lo. So let us bring the Bible school to the church so that kusukela ebantwaneni abangangabontando, abolina, abosibonga, ba-understand ukuthi sikhuluma ngani, because isisekelo senkolo yethu siyazanyazanyiswa, because ingamandla lenkolo esinawo. So it is shaken all the time and people are not going to rest. And what is going to destroy us ubudedengu bethu njengabafundisi, because epulpiti siletha izinto ezijabulisa inyama, but asilethi izinto ezokuqinisa enkolo. Cabanga uPaul ubhalela lento, mebhalela ibandla laseRoma, uthini? Uthi qinani enkosini nakuphi? Nasemandleni ayo amakhulu. UPaul akasho ukuthi kunamandla amakhulu enkosi azayo. Methi bafake the shield of faith, akasho ukuthi bathathe bafake lento izinto ezizobavikela. Zonke izinto the shield of faith akazi-explainayo, ithi izinto ezihambelene ezisezwini. So methi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu, athi hlomani zonke iy'khali zikamoya. Iy'khali zikamoya ukuthi utholakale isikhali esikhulu is a solid foundation, ukuthi ume kuphi, because gogo mafilika isimo masikwehlela noma ukulento umdukisi ekuhlasela, umdukisi kumele akususe kwi-foundation owakheleke kuyo, because noma ungaba powerful kanjani, mawusuka kwi-foundation ayikho into ongaba yingozi ngayo embusweni wobumnyama. So akuzusiza ngalutho ukuthi sibathathe sibakhiphe embusweni wobumnyama bese sibagcina la ngaphakathi, because umuntu ongenalo ulwazi nengqondo yakhe engavulekanga, noma ngabe ugidagida kangakanani, lowo muntu umbuso wobumnyama usenamandla kuye. Because yini enamandla kanti, bazalwane? Into enamandla yini? Ivangeli. What is the gospel? Gospel is not screaming, gospel is not jumping, but the gospel is centered around Jesus Christ. So uma singazi ukuthi sikholelwa yini, singakwazi ukuphendula ukuthi ukukholwa kwethu kuyini, that's where the problem begins. So umbhalo wamaHebheru ke ube nomthwalo lo enginawo nami ukuthi ke ibandla la eDriezicht li-understand, liqonde, sikwazi ukuphendula izinto noma singakwazi ukuphendula, but singasuki, singasuseki la uJesu akasitshale khona, because lento esiyigwinyile nalento esinikezwe yona ingamandla and ingunaphakade, but iproblem ukuthi siyiphatha kanjani. Kunamaculo amaningi, ngiyawazi bazalwane, uzuliphathe kahle lelo vangeli. We don't understand liphi ivangeli. We are talking about the word of God. Into ekumele iphathwe kahle naye bazalwane, into ekumele iphathwe kahle is the word of God. So masinga-understand izwi likaNkulunkulu, sizoba ne-problem. That is why we need to develop the attitude of taking note. We need to develop the attitude of going back siyofunda lezi zinto lezi esinikezwe, esitshelwe zona. We need to develop the attitude of sending the messages: "Mfundisi, I don't understand le nto lena, ichaza ukuthini?" Or "Mina ngiyi-understanda ngale ndlela, but kuza kanjani ukuthi kube nje?" These things that seems like contradictions, ezingasi iBhayibheli alinayo i-contradiction, but iBhayibheli lento engihlale ngisho ukuthi you must understand what the writer is trying to address. So umbhalo wamaHebheru ke bazalwane uzama ukublend, ukumisa lezo zinto, because just imagine udila nabantu abakholwayo babusile, because amaJuda, njengoba ngishilo last week, mama Mafileng, amaJuda awafani nami nawe. Mina ngiphuma oslento kwi-background yamaZulu, enosiko lamaZulu nje, uNkulunkulu olumdelelayo uphuma kuyamaXhosa. AmaJuda abephuma usiko mpilo lwabo luvela emthethweni kaMose akawunikezwe uNkulunkulu. So abantu akade bazi ngoNkulunkulu, but inkinga bebehluleka ukunderstand ukuthi lezi zinto abanikezwe zona umthethweni zibachazela ini and zibabonisa ini, and ifaith yabo, isisekelo sokukholwa kwabo sakhelwe phezu kwani. So yizi izinto ade zibalahlekela. So cabanga abantu ke abazi kanjalo uma belahlekelwa, how much more mina nawe if we are trying to go and if we are trying to say there is something in our. Traditions and whatever engasenza ukuthi sibuyisane noKristu, whereas even umthetho akabanikeza yena washo ukuthi lo mthetho ubayisa ubabonisa kuKristu, and that what the writer of Hebrews seeks to explain here. So la sifunde khona ke, bazalwane, ngifuna ukuqala ku ngifuna before sizofunda la because la kunento engifuna ukuyiveza, baba uSilebe, umlayezo osho uJesu. It's a message that the writer of Hebrews is revealing, the message that is lend eshiwo indodana etshela ubaba ngokuthi nazi izinto ozenzile, and evalelisayo kubaba ukuthi, "Baba ke, sengiyahamba, mangihamba ngiyokwenza lezi zinto lezi ozenzile wena, oziprepareile, ozenzele mina." But kunezinto akazivezayo, Kofi, that are so much important that will make us to understand why the writer of Hebrews is so much emphatic to the things that has to do with umthetho and everything that has to do with the deity and the humanity of Jesus Christ. So nozogijima uye ku-Hebrews chapter number 10. Siku-Hebrews chapter number 2, bazalwane, but ngifuna ulento ukundlala le statement because u-Hebrews chapter number 10 explain better u-Hebrews chapter number 2. Hebrews chapter number 10, verse number 1. Ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. So uthi umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizenza. So uthi umthetho is nothing, umthetho is not a substance, umthetho isithunzi, is a shadow, umthetho is a shape, umthetho is like a voice or a writing or a guidance that is ushering us to the things that are to come. So for the law having a shadow of good things to come, so which means the law is not good. Let's say the law is not good. The law is not. And uzozwa la ngifuna ukugcina khona ukuthi azo-emphasize umbhalo wamaHebheru ukuthi kungani athi umthetho awukho muhle. So for the law having a shadow of good things to come and not the very image of the things, ungekwenzeni, Nozuko? Ungesiwo umfanekiso wazo uqobo. Ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo njalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. So in other words, uthi umthetho ngeke umthetho lezinto zomthetho ezinikezwe kumthetho, for the law having a shadow, these shadows of good things, uthi azilenazo lezo, akusiyo, they are not even the original of those things. Then uthi ke lezo zinto lezo zenziwa unyaka nonyaka, uthi but noma zenziwa unyaka, bezenziwa unyaka nonyaka, uthi noma zenziwa unyaka nonyaka, uthi azikwazi ukuthi ke ziphelelise a worshipper or ziphelelise umzalwane. In English it says, "With those things sacrifices which they offered year by year make the comers thereunto, it will not make the comers, never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect." So angeke zikwenze, uthi azikwazanga noma zihlulekile. So uzama uku-introduce ukuthi kungani uJesu u-introduce le part le, mama Msindo, le ukuthi le yobuntu bukaJesu, ukuthi ukuza kwakhe, njengoba kade esho uGofu ukuthi ke he came. The reason why the Bible say he was made lower than and he was made to be little lower than the angel, it's because he had to assume the status. So umuntu okade lower than the angels was a human being lower than the angels? No, umuntu bekane-dominion, but based on isono. Then ngize ngachaza last week ukuthi yini eyagada ingadi nase-Eden from east, south, west north was the cherubims. Ngathi ama-cherubims bekuyingelosi, but umuntu kade sesenobudlelwane noNkulunkulu, iy'ngelosi bezingamgadanga. So that what the little lower than the angels, because it subjected a man ukuthi akhave ngamahlamvu that akade ne-dominion kuwo. It subjected a man ukuthi agadwe yiy'ngelosi lezi akade that were designed or created or zenzele ukuthi zilento zisebenzele yena, ziba ama-servant kuye. That is why even in chapter 1 of Hebrews the Bible is very clear ukuthi izengelosi, they are servant to those that will inherit lento i-salvation, which is us. So lana-ke the writer of Hebrews is introducing us now, breaking it precept upon precept, ukuthi why did he come? And now izokhotha lento as if uJesu okhuluma amazwi ukuthi kungani ngiza, or umzimba wakhe, uchaza ukuthi umzimba wakhe nokufa kwakhe, uma ukhuluma uchaza ukuthini, because his death and resurrection is speaking. There is a word that is speaking to us. Verse number 2. Uma kwakungenjalo nga ingayekwanga ukunikelwa na? Lokhu phela abakhonzayo sebahlanjululwe kanye babengasayikuba novalo ngezono. So izama uku-introduce uJesu ukuthi for then will they not have ceased to be offered, because that the worshippers once purged should. Have had no more conscience of sin. So uthi lo nto ukuveza ukuthi ukube imithetho nama-shadows bewanamandla nalezi zinto ade bezisebenzisa. Niyakhumbula ukuthi bekuhlatshwa izimvu, niyakhumbula ukuthi bekuyiswa imihlatshelo e-different, imihlatshelo yesono, and the story goes bekunompristi, ngize nga-explain umpristi bekunama-level afanayo. There was the holy place and the most holy place, which was the Holy of Holies. So but uyenza zonke lezo zinto lezo, if lezo zinto beziyi-perfect, ngabe bazenziwanga unyaka nonyaka, for then will they not have ceased. Uthi ngaba zigcina aziqedwanga ukuthi le nto zi-offerwe, because then the worshippers once purged should have no more conscience of sin. So uthi for the reason knows why they had to go year by year, it's because they're the conscience of what? Of sin. What does the conscience of sin, the narrative of conscience of sin, as far as the writer of Hebrew is called and is trying to say, who's is saying, because they relied more on what they can do. That is why when they had a conscience of sin, they had no one to cry to, they had no soter, they had no savior, bebengenaye ulento umsindisi. So bebekumele bazisindise bona, basebenze ngamandla abo wobusilebe. So ukuthi lezo zinto lezo kube bezilungile ke, bezingeke zize zimiswe noma zinqanyule ukube bezibenza babe perfect, because bezingeke zize zivuse unembeza. As long as kusenonembeza ovukayo, udepende kuwe and uthatha into, because cabanga makuvuka unembeza, ngithatha imvu ngiyoyihlaba, ngingabuya futhi ngenzeni? Ngiqhubeke ngizonele. What does that mean? This mean angikwazi, I'm not capable ukuphila impilo engcwele ngaphandle kukabani? KukaChrist. So I am made righteous ngoleni? Ngobani? NgoChrist. I'm the righteousness of God. So uzama ukubabonisa ukuthi ayikho kahiso into abangayenza ngokwabo. Lenkolo abafuna ukubuyela kuyo, noma ngabe kunzima kanjani, noma ngabe kune-docetism efuna ukubasusa, noma ngabe kunengcindezelo yamaRoma, but it is not a solution ukuthi babuyele kumthetho wamaJuda, because ukuze uKristu mayefika, everything iyafulfillwa kuye. Verse number 3. Kodwa kuleyo mihlatshelo kukhona ukuhlanjululwa kwezono iminyaka ngeminyaka. Ngokuba akunakwenzeka ukuba igazi lezinkunzi nelezimbuzi lisuse izono. So uthi ke umbhalo wamaHebheru ngelanguage nje esi-understanda sonke, because I think most of us are parents, kunabantwana, they pass through this stage. Uthi ilento for it is not possible, but in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every year, for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Uthi leyo nto lena ifana nenkohliso. Nazi inkohliso, le nto le oyidlayo as if uya yenze ngazukuthi isisu siyagcwala. Umntwana uma emncane, babe kwistage lesi sabantwana abancane, bayayidla leyo nto leyo, umntwana ayincela azathula angakhali as if kune. So uthi umthetho ke, mangenze example esimple, uzama ukubatshela ukuthi uthi umthetho bewunjalo ukulento, bewudla inkohliso, uzitshela ukuthi isono sihlanzekile, mayiphuma inkohliso isisu sihlala sinjani? Silambile. So bekungasiyo into esatisfya le gap or this voidness onayo. So uthi le nto lena, it was something that was not, uze uyabatshela ukuthi for it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Uthi akukwazi ukuthi igazi ley'mbuzi nelento neley'nkomo alinawo amandla okuthatha isono noma ukusihlanza. So uthi benikwenza umnyaka nomnyaka, but uma nikwenza unyaka nonyaka, nifake isikhohliso, maniye nifike nisishaye, nisishaye isisu sigcwala umoya, niphume nithi nisuthi, manifika ngaphandle you remember about your sin, then niyabuyela futhi. Uthi that was not a permanent solution, because lezo zinto lezi ebezenziwe bezin-ushera to the permanent solution, but le nkolo enifuna ukubuyela kuyo manje-ke ninamaHebheru, inkolo eyingozi, because isikhathi sayo siphelile, leyo nto isifulfiliwe. Leyo nto leyo yayinibonisa ukuthi khona ozayo. Uma lo ozayo sefikile, zonke izinto ebezenziwa khona anisezuzenza, because yena uhlatshwe kwaba kanye. Esiqhubeka nozuko, verse number 5. Ngalokho-ke esefika ezweni uthi, umhlatshelo nomnikelo awuwuthandanga. So this is now umbhalo wamaHebheru uthi ke umzimba, uthi ukufa kukaJesu nomzimba wakhe mayefika ezweni, wherefore when he cometh into the world. Uthi ukufika kwakhe emhlabeni makazalwa kusho ukuthini? Umhlabeli, sacrifice and offering thou wouldest not, uthi awuthandanga umhlabelo. Ukhuluma ngamubi umhlabelo lo obuwenziwa ngokomthetho. So then uthi ke ukufika kaJesu kodwa kuyakhuluma kule, like angithi uJesu is the word, he is the logos. He is the logia, he is the logic of God, umqondo kaNkuluNkulu, then uyizwi likaNkuluNkulu, ulizwi. Uthi ke uJesu ukufika kwakhe, umzimba wakhe, uthi uyakhuluma gofi, uyakhuluma, uthi imhlatshelo, ukufika kwakhe kuphela akubuza ukuthi, "Baba, uyayithanda na imhlatshelo?" Uthi but ukufika kwakhe kuyaconfirma, kuyakhuluma. Wherefore he cometh into the world, he said, Sacrifice and offering thou wouldest not. Uthi umlento imhlatshelo neminikelo awuzange waze wayithanda or beyingalungele. So uthi ke once, so in other words uthi ukufika kukaJesu, it declared imihlatshelo null and void, and it declared imihlatshelo non-existence, and it declared the importance yemihlatshelo ukuthi ingasabibikho. Uthi akudinganga, there was a permission from heaven ukuthi ukufika kaJesu kuchaza ini, ukuthi this is the end of all those things. So he's still emphasizing because ekucindezelweni bekungamelanga ukuthi bakhonze uJesu, bekumele babuyele bayoba amaJuda, because nabanye abantu amaRoma bengenankinga nabantu abakhonza abantu, because leyo nto leyo ayinabungozi elento kwinkolo yabo nasendleleni abenza ngayo. So uthi kufika kwakhe, wherefore when he cometh into the world, he said, Sacrifice and offering thou wouldest not, yes, but Kodwa ungilungisele umzimba. So uthi umzimba kaJesu mawufika, this is not a new thing. Uthi this is presented, this is prepared from heaven to be presented on earth. Why? Because lokhu kuzochaza ukuthi imihlatshelo neminikelo ayinjani, ayikuthokozisanga. So in other words, when the substance is here, when the body is here, when Christ, uma uKristu esekhona, wena uqhubeke uthi kubona niqhubeka nina nikhonza lezi zinto lezi, ubukhona bukaKristu obuchazayo ukuthi akumnelisanga uNkulunkulu. What are you saying then? You are denouncing the importance of uJesu Christ. Then you cannot say you are believing in Christ. Why? Because anyone who is undermining the birth of Jesus Christ, his death and his burial and his resurrection, lowo muntu loyo uwumphika uKristu. So uthi ke anikwazi ukubuyela, because nina mos nithi seniyakholwa, but uma nikholwa na umzimba kaJesu uyakhuluma ukuthi wherefore when he cometh into the world, makafika emhlabeni, he said, Sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Number 6 uyayichaza ke ukuthi yiphi lo mhlatshelo leyo. Iminikelo yokushiswa nemihlatshelo ngenxa yesono awuyithokozelanga. So noma kade yenzeka, uthi umzimba kaJesu uthini? Uthi iminikelo yokushiswa nemihlatshelo yesono uNkulunkulu njani? Awuyithokozelanga. UNkulunkulu akayithokozelanga. He was not happy with it. Akayithokozelanga iminikelo yokushiswa neyokuhlanza, iminikelo lento yokushiswa neyokuhlanzwa kwesono. In other words, ayizange ibe namandla okuhlanza izono. Njengoba ngisho nje, engqondweni yakho, every time when you think about a law, think about idamu lomntwana. Ucabange ngani? Ngedamu lomntwana. Idamu lomntwana liyishadow yani? Yokudla, yokuthi kahle kahle isikhathi sani sokuthi umntwana adle. But umntwana uyadla? No, umntwana uyahlafuna, but wenzani? Akadli, because lento akayihlafuna akusikho ukudla and ayiye esiswini. Umthetho bewunjalo-ke, bewukukhohlisa kube ngazuthi isono sakho sihlanjile, but uzokuremind, because uma uremove idamu emntwaneni, what happens? Umntwana uyakhumbula futhi ukuthi akhale, uzomuzwe ekhala. That is why lihlala lisemlomeni, because until you put something that ilento inkohliso eyishadowayo or eyi-introducayo, because inkohliso iya-introduce kahle kahle kulo mlomo kumele ngabe kungena into enje edliwayo ezodlula iyesiswini. So umthetho bewenza lokho. So umthetho kahle kahle bewubakhohlise. It was just showing them that there is something greater than what you need to do, but le nto ayifulfileki. Then ke nangu uJesu efikile. Wherefore when he cometh into the world, he said, Sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared for me. Uthi ke kunomzimba ongilungiselele wona. Like I was saying that this is now a son telling the father about what he's going to do, ukuthi baba, awuthokozanga ngemihlabelo neminikelo, but kunomzimba onginikeze wona. Then ku-6 uya-explain ukuthi in burnt offerings and sacrifices for sin thou has no pleasure. Uthi iminikelo yokushiswa noyokuhlanzwa kwezono, uthi awuzange uze uyithokozele. Yes, number 7. But nayi solution now. Umbhalo wamaHebheru uveza manje kahle ukuthi ke ubuntu bukaJesu, his humanity, why he had to come in a body, why he had to be made lower than the angels, because all those things that were mitigating so that God will have a relationship nabantu bakhe, those things were not fulfilling and they were not reconciling people with God. Then he's saying now, this is after all these things have failed, because awuthokozanga baba ngelento, ngeminikelo yokuhlatshwa nawo wonke ama-shadows. So number 7 is explaining ukuthi kwenzakalani. Ngase ngithi, bheka, ngiyeza, emqulwini wencwadi kulotshiwe ngami ukuba ngiyenze. So Jesus is saying, Lo, then I said, Then said I, Lo, I come in the volume of the books, or in the volume of scriptures. It is written of me to do thy will, O God. Uthi, Lo, I've come, and it is written of me in the volume of the books. He's even telling them that ke umzimba kaJesu usachaza, he's still explaining lo umzimba kaJesu ukuthi usho ini. Then made, Lo, I come in the volume of scriptures. This means the scriptures bezenzani? Bezichaza yena. Lo, I come in the volume of scripture, of the books, it is written of me to do thy will of God. Zonke lezo zinto zi-introduce bani? Mina ngileni, because lo, I come, ngiyeza. Phina futhi nozuko, in the volume of scriptures in Zulu. Ngase ngithi, bheka, ngiyeza emqulwini wencwadi. Kulotshiwe ngami ukuba ngiyenze, Nkulunkulu, intando yakho. Because uthi kulotshiwe ngami ukuba ngiyenze, Nkulunkulu, intando yakho. Kulotshwe kuphi? Emthethweni lo abafuna ukubambelela kuwo. But kulotshwe kanjani emthethweni? Through the types and shadows, that there is a better thing that is coming, there is a better covenant. That is why ke the elders bafa bengazange balento le, bengazange bakubamba lokho ababekuthenjisiwe, but babizwa ngamaqhawe enkolo because babethenjisiwe this better thing. The volume of scriptures are explaining, the volume of the books are saying lena uJesu njani uyeza, and mayeza, the volume of scriptures are explaining that he is coming to do i-will kabani? KaNkuluNkulu. Why azokwenza i-will kaNkuluNkulu? Because imihlatshelo nazo zonke izinto ayizange ibe nawo amandla noma ikwazi ukwenza intando kaNkuluNkulu. Yes, Nozuko, next verse. Eseshilo ngasenhla ukuthi imihlatshelo neminikelo yokushiswa nemihlatshelo ngenxa yezono awuyithandanga, awuyithokozelanga, eyona ilethwa ngokomthetho. Ubuye wathi, bheka, ngiyeza ukwenza intando yakho. Susa okokuqala ukuze amise okwesibili. Funda kahle futhi, phinda lo verse. Ubuye wathi, bheka, ngiyeza ukwenza intando yakho. Ususa okokuqala ukuze amise okwesibili. So mayefika ezokwenza intando kaNkuluNkulu ke, as he was being introduced in the volume of scriptures, did he want to coexist? Bekafuna ukuthi ayi-solution, abeka ama-temporal solution as well? No, but the right of it is said above when he said, "Sacrifice and offerings and burnt offerings and offering for sin thou wouldest not, neither had pleasure therein, which are offered by the law. Then said, Lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first." Let's say, he took away the first. He took away the first. To establish the second. To establish the second. Asiphinde futhi, he took away the first. He took away the first. That he may establish the second. That he may establish. What is the first? The symbols and the Is the symbol and the sign, which fall under the law. What is the second? Is the fulfillment of all the prophecies, which are fulfilled in one person, which is Jesus Christ. So what is the entire gospel and salvation? So umbhalo wamaHebheru uthi awukwazi ukusindiswa ungekho kuKristu, because nalezi zinto, if uhlaba imlen, if uhlaba imvu, uthi ngilinde uKristu, but uKristu sekakhona. If uyenda uya etlente ethempelini, uyolenda uyokwenza isinkwa solento, uye etafuleni lesinkwa sokubukwa, ulinde bani? Ulenda uthi ngilinde uKristu, kanti uKristu usasekhona, because those things were introducing him in the volume of scriptures. Then he's saying, then he set aside the first to establish what? The second. But now okay, why am I relating this to chapter 2 of? It's because he wouldn't have been able, bekangeke akwazi to set aside the first in order to establish the second if he never came azophila to be made little lower than the angel. Why? Because what was the reason? Was the first there before sin? No, umthetho bewungekho ngaphandle kwesono. Umthetho bewungekho ngaphandle kwani? So zonke lezo zinto zilethwe ini? Isono. Because kwenzakalani? Umuntu kumele abuyisane nobani? NoNkulunkulu. Then umuntu okade yonile, umuntu ade evela kuphi? Evela kuNkulunkulu. So bekumele kube ubani ozobuyisa umuntu? Is the second Adam, which is Christ. So he had to set aside the first to establish the second. So in order to set aside the first and establish the second, he had to be a fully man and be born of a woman. Because remember, even the prophecy in Genesis chapter number 3 verse 15, it says the seed of a woman shall crush the head of the snake. So the seed would need to be the seed of a woman. It doesn't say the seed of God. It will crush the seed of land. It will crush the head of the snake. Then let's go back again. Then now we'll understand Hebrews chapter number 2. Let's continue. Nozukufunda ku verse 9 so that we'll Kodwa close. siyambona owenziwe waba mncinyana isikhashana kunezingelosi, uJesu. Ebekiwe. So we understand the reason after reading chapter 10. Siya-understand ukuthi i-reason, because this is the same author. Siya-understand, Mama Sindi, ukuthi uthini methi siyambona owenziwa wabamncinane kunengelosi. Why? Because he had to, there is a body that was prepared for him. Why the body was prepared? The body was prepared, umzimba bewuprepariwe, because sacrifice and offerings bewangakwazi ukuhlanza izono. That is why uJesu ulend umbhalo wamaHebrews chapter 10 athi ke, "Wena Baba, uzange wathokoza ngomnikelo wokushiswa nokuhlanzwa kwezono, then waprepare umzimba for mina." So that's how he was made little lower than the angels. KG, yes, qhubeka noZuku. Ebekiwe umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa, ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke, ngokuba Okay, phinda futhi lapho, noZuku. La it say khona that he by the grace of God should taste death. Let's say he, He, by the grace of God, by the grace of God, should taste death should taste death for every man. For every So we understand ukuthi kwakumele abe le nto abe umuntu. Why? You need to highlight that in your Bible, because see, he by the grace of God should taste death for every man. He by the grace of God should taste death for every man. Then umbhalo wamaHebrew, but we see, siyambona lo Jesu who was made little lower than the angels. Ngifuna manje uku-analyze this thing ya little lower than the angels, because we need to crack this thing and punish the devil and make sure that this thing, it's non-existent. Even if they can lie, that's what the Bible is saying. That's not what the Bible is saying. The Bible says, but we see Jesus who was made little lower than the angels. Why, noZuku? For the suffering of death. So the reason why he was made lower than the angels, it was for the suffering of death. So this, it doesn't end there. Sengenzela ukuthi mabe question, it doesn't say Jesus was made to be lower than the angels. It said, but we see, siyambona lo Jesu who was made a little lower than the angels. Why? For the suffering of death, crowned with glory and honor. Why all those things? That he by the grace of God, he by the grace of God should taste death, not die. Let's say he tasted death. He tasted death. When you taste something, awuyidli. Ma ngiye ebhodweni ngiyoligwaza kayi-one, ngilithi kancane ngolimi, ngiyalidla lelo bhodo? No. So you cannot declare me as someone odlile, angithi bazalwane? So I want this thing to sink then. So he tasted death. You cannot declare him as someone that is dead. So he came so that he will taste death. Siyambona lo Jesu. Umbhalo wamaHebheru upaint ipicture kubona. Oh, I love teaching. But we see Jesus who was made a little lower than the angels. Why? Context: for the suffering of death, crowned with glory and honor. Why? That he, Jesus, by the grace of God, should taste death. Why ataste udele ukufa? For everyone. Why ataste ukufa for everyone? Because everyone has fallen short of glory, angithi? Of the glory of the Lord, yeah. Everyone have sinned, yes, noZuku, and have fallen short of the glory of God. This is Paul in Romans chapter number 6, if I'm not mistaken. Yeah, so that's what the Bible says. Ukuthi ke, then he had to go and do what, Mamsindo? Ayotesta ke ukufa, kube uye otesta ukufa, akutestele thina sonke. Then thina ngaya senzini? Asisafi thina ngaye, because yena wenzeni? Uteste ukufa for thina. Why the writer of Hebrews keep on saying this? He's saying, waba khona uJesu, waphila emhlabeni, waphilela lezi zinto. Ningalaleli, uthi ningalaleli amaqhinga. Don't listen to the schemes of the devil that are saying he never existed. Jesus existed. He was in a body. We see this Jesus who was made little lower than the angels. Why? For the in order so that he will taste death for every man. Yes, the next verse. Ngokuba kwakumfanele yena, okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye, ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni. This is a continuation of verse 9. But we see Jesus who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man. For it became him who had to taste death because of man. It became him for whom are all things, and by whom are all things, in bringing many, many sons unto the glory, to make what? Amphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa kwabo. In order to make the captain of their salvation perfect through suffering, because ukuze umuntu abuyiselwe, angithi umuntu, Mamsindo, the first man sinned. So the captain of salvation bekangafika nje angcwele athi mina ngi-captain of salvation. No, he was not going to be the captain of salvation. He had to be captain of salvation through ukuthi enzeni, ahambe ayotesta. You will see ekugcineni kwale verse leli ngithanda kabi la ukuthi khona, "For in him that he himself had suffered being tempted, he is able to succor them that are being tempted," so that nokulingwa kwethu azokhona ukuthi enzeni, asisize kukho, because naye wenzeni, ulingiwe. So that what mean to say he was made to be little lower than the angel, and that's the purpose of him being an incarnation. Let's say an incarnation. In incarnation ilapho khona ulento into elento uthola ukuthi mina ngibe le mina uyangibona mina ngithi bese kuvela into eyimi mina, kuvela into eyimi. So this is me. The image lento is the full image lento of the invisible God. That's what the incarnation means. So kukhulunywa ngoJesu lapho ukuthi uNkulunkulu wangena kuphi, enyameni, because in order uNkulunkulu, remember ukuthi agreement was between a man and God, angithi? Yes, I think we understand the issue of triune. I'm not going to go back. That the son ke had to. That is why you prepared the body for me. Angithi? Because imihlatshelo ayizange ibe njani, ayizange yakuthokozisa. Then athi, "Lo, I've come in the volume of scriptures to do your will, oh God, according to what has been said in the volume of the scriptures." Then athi ke imgalent imihlatshelo yey'mbuzi ney'nkomo ayisasizi. Then lana ke baqhubeka bathi, For it became him for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering." Verse number 11. Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Eyi, phinda futhi nozwa, sithi ngokuba ongcwelisayo. Ngokuba ongcwelisayo. Nongcweliswayo. Nongcweliswayo. Baphuma kuntuleni, bathithini ngesiZulu? Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Let's say, for both he that sanctified. For both he that sanctified. And they who are sanctified. And they who are sanctified. Are all of one. Are all of one. Yes, for which cause, nozuqhubeka. Ngakho-ke akananhloni ukubabiza ngokuthi ngabafowethu. So after that ke akasena inhloni ukuthi ababize ngani? Ngabafowethu. Because umuntu uphuma kubani? Umuntu uphuma kuNkulunkulu. Yes, nozuku, umuntu uphuma kuNkulunkulu. But umuntu waphuma kuNkulunkulu wahlukana nani? NoNkulunkulu, angithi? So lo muntu bengasaqualify ukuthi abizwe ngani? Ngabafowabo. So they had to be a sacrifice, because there are sacrifices abekhona. That is why you cannot always be a baby Christian, because when you want to be a baby Christian, you will always be a baby Christian and you will be tempted and they will be caught. Kuzoba noNkulunkulu kokumafilika abazovuka uma unga-understand ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Kuzoba nabanye uNkulunkulu abazovuka uma unga-understand ubudlelwane bakho noNkulunkulu, because ubudlelwane bakho noNkulunkulu bubaluleke kakhulu. Kanjani, mfundisi, bubaluleke kakhulu? Ngicela nje ungikhuphulele ivolume lapho. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu bubaluleke kakhulu kanjani? Because wena uphuma kuNkulunkulu. So uSathane, mawungaphumi kuNkulunkulu wenzani? Mawungaphumi, mayithi ingqondo yakho mayithi awuphumi kuNkulunkulu, uSathane wenzani? Udlala ngawo, capitalize ngawo. Yes, ayi, leli bandla liyaphila. Sisheleni izandla, bazalwane, sisheleni izandla, bazalwane, liyaphila leli bandla. So let's continue so that we'll close, nozuku. Yes. Ethi, "Ngizakushumayeza abafowethu igama lakho, ngihlabelele ngawe phakathi kwebandla." Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye. Futhi bheka, mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, Njengoba abantwana benjani? Behlanganyela. Ngicela ni-highlighteni lokho, highlightani emabhayibhelini leyo. For as much as the children are partakers of the flesh and blood, let's say, for as much. For as much. Then as the children. Then as the children. Are partakers. Are partakers. Of flesh and blood, of flesh and blood, he also himself. He also himself. Likewise. Likewise. Took part of the same. Took part of. Funda nozo ngesiZulu. Nje oh, ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi Remember, in your mind usachaza ukuthi kungani uJesu kumele bavume ukuthi waba umuntu, because bona ngithi iheresy iyakutrigger, mamsini, because iheresy ifika ithi uJesu uNkulunkulu. uJesu, angithi uNkulunkulu? Yeah, besithi kahle kahle bonke labantu abashumayelayo ukuthi wabuye is a fully man and a fully God, ba undermine uJesu. Akithi uzovuma because uyamthanda uJesu, Nkosi yami, and you are not knowledgeable on the danger that they want to do. Then after, once you agree and that become a doctrine, then uteacha kanjani ngokufa nokuvuka? Wafa kanjani umuntu because umoya awufi? Wavuka kanjani because umoya awuvuki? So you will say, you will agree, bazothi kwavela ini, something like a symbol. So makuvela something like a symbol, what does that mean to you? This means yonke inkolo yethu, it's an allegory. Allegory into eyisifaniso. It's like something that I'm saying, it's a parable, and you are saying, so it will be like that. That's what they want to say, because this thing is also happening when you read about Adam and Eve. There is a big debate about Adam and Eve, because bathi uAdam noEve kwakuyi allegory, isibonelo. There are no people that live like that, and they are fighting a lot when it comes, when again kulento kuza kulento ku yeah, right man, uma iza kulento ku Job, bathi istory sika Job, istory sokukhuthaza, it was an allegory, because they want to steal the Christocentric things. Because if you remove anything from Adam being a real man that lived in the Garden of Eden and sinned, then you understand that there is no salvation. Why would Jesus Christ come? So once you declare Adam as an allegory, as non-existence, then automatically the story of Jesus, you are saying it is an allegory, because Jesus is coming to fix not your day-to-day sin, but to deal with the biggest sin that happened in the Garden of Eden, that gave birth to all the sins lezi esilento esizenzayo as on a daily basis as abantu. So that what is very important. So lana kumbhalo wamaHebrew uyacacisa lade kufuna khona ukuthi for as much then as the children are partakers of the flesh and blood, uthi njengokuba lapho, ngifuna nje lana ukugxila kancane, uthi njengoba lapho ke abantwana bese lento funda ngesiZulu, partakers. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, Bahlanganyela igazi nenyama, yes. naye uqobo wahlanganyela khona lokho, Why? ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa, onguSathane. Yes, obe nokufa uSathane, ube namandla okubulala abantu. Ubebulela njani onegazi nani? Nenyama. Nenyama. Ubebulela njani? Onegazi nenyama. So ukuze lo uNkulunkulu, ukuze achithe uSathane, bekumele azomchitha ngokuthi abe njani? Negazi nenyama. Bese kwenzakalani ke? Azochoboza ini? Ikhanda lakhe, ngokuthi afe engayenzanga intando kaSathane. Yes, qhubeka mntanami. Abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo bonke babeboshelwe ebugqileni. Ngifuna u16 uhambe kancane ke. You can miss everything but not u16. Ngokuba akahlangulisi izingelosi, kodwa uhlangulisa inzalo kaAbrahama. For verily he took not on him the nature of the angels. Let's say, for verily For verily he took not on him he took not on him the nature of the angels. the nature of the angels. So uthi ke uyayiva, so you understand the argument lana ke, uzani ke sisondala ngithi buyani kancane, sondelani la. So you understand ukuthi ke la inkinga babumsindo ukuthi bafuna ukufanisa noJesu, lena uJesu nezingelosi. So that is why kuyabachazela la ku16 ukuthi for verily he took not on him the nature of angels, uthi akathathanga kuye ini? Isiqu sani? Seyingelosi, because bona bebethi uyafana neyingelosi. Ingelosi uyayibona nalabo abaprofeti bamanga, abantu abanokuqamba amanga la, athi kiye ngilingeloyi la, athi ngibona amangeloyi a-house, uqamba amanga. He's lying, he's lying, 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 lying. So those are the things, because they just want to bring, they want to be sophisticated and sound powerful. Balethe izinto ezibona ingelosi yakho kumele ibone ubani, kumele ibone uwe, ngingenaphi mina kweyakho. So those are the doctrines that we refute and we come against it and we fight it. Then he's explaining to them that wherefore in all things, so sorry, for verily he took not on him the nature of angels, but he took on him what? The seed of Abraham. Let's say the seed of Abraham. The seed of Abraham. So now let's go back. Let's go back, reverse, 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 reverse. Say the seed of a woman. The seed of a woman. Then say after the fall in the Garden of Eden. After the fall in the Garden of Eden. God made a provision, a future provision. God made a future provision. Which is a seed of a woman. Which is a seed of a woman. That shall crush the head of the serpent. That shall crush the head of the serpent. Then says God led the man. God led the man. So when God led the man, When God led the man, then there was another generation that was there. then there was another generation that was there. Then from that generation, two generations came, From that generation, two generations came, which led us to Genesis chapter number 6. which led us to Genesis chapter 6. There was a generation, ebisaba uNkulunkulu, There was a generation that feared God, and there was another generation that did not fear the Lord. and there was another generation that didn't fear the Lord. Then there was an issue of an intermarriage, angithi uyakhumbula. Then kwase kuwipewa sonke isizwe, angithi uyakhumbula. But God spared Noah, wafaka zonke izinto, wangena emkhunjini, uzamcolo waba khona. Then there was a new generation that started. From that generation, say, we find a man called Abraham. From that generation, we find a man called Abraham. Then God made a covenant with Abraham Then God made a covenant with Abraham regarding his seed. regarding his seed, And that seed is Jesus Christ. and that seed is Jesus Christ. So now the writer of Hebrews is explaining ke ukuthi, for verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. So in order for him to be the seed of Abraham, who was Abraham? Was Abraham a spirit or a human being? He was a human being. Abraham bekaphila ezulwini noma bekaphila emhlabeni? So in order for him to be a seed of Abraham, what needed to happen? He had to be born. So when it says he took the seed of Abraham, okay, does it mean he took only the Israelite? He only took the Israelite seed? Does that mean, but he took on him the seed of Abraham? Does it only talk about the Israelite? No. No. Did the separation, was it between the Israelite and God in the Garden of Eden? No. Adam and Eve, they were not Israelite again. So the seed of Abraham, it is referring to everyone that is under the sun, which involves me, you, and everyone, even those that are going to believe. So the writer of Hebrews is saying the reason why he had to become a man, for verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. Yes, number 17. Ngakho-ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke. So why ngeke aze akwazi? Bazalwane, but do you get this nice? Do you get this nice narrative here, right, of Hebrew? Amen. Ithi kwamfanela for it, kwamfanela, wherefore in all things it behooved him to be made like unto his brethren. Kwamfanela ukuthi abe njengabafowabo. Yini into akayichazayo? What made him ukuthi abe njengabafowabo? Ichaza ukuthini umbhalo wamaHebheru methi kwamfanela ukuthi abe njengabafowabo? Ukhuluma ngani? No, ukhuluma ngokuthi lena usakhuluma ngobuntu bakhe, his humanity, flesh and blood. Angithi kwathatha, he took not the nature of the angels, angithi akathathanga isiqu seyingelosi, but he took on the nature of the seed of Abraham. So when he took the nature of the seed of Abraham, then kwamfanele ukuthi abe njani? Abefane nabafowabo. Babe njani abafowabo? Abafowabo bebefana nami nawe, angithi bebesenyameni. Lo owona wayenjani? Wayesenyameni now. So it behooved him to be like unto his brethren. Yes. Ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo. Mayizosusa umpriest, when he is ending the priesthood according to Aaronic priesthood or any other priesthood, kwakumele enzeni? Athathe isiqu somuntu, angithi, and partake, because abapriesti bebememezela ubani umsebenzi? Abapriesti, gogo, mabefika to the holy place, bezihlanza nabo, bezikhulumela nabo ukuthi bahlanzeke, bese bekhulumela abantu, bebememezela ukuhlanza okuzokwenziwa once and for all by ubani? Inkosi ubani? uKristu. So ukuze ke yena ke manje mayizogcwalisa into ade yenziwa abapriesti, kusho ukuthi umpristi onjani? Omkhulu, because abapristi bebeya njalo, buyele emuva manje, bebeya njalo nini? Kuthena ngithi kuthiwa benziwa nini? Yena benziwa unyaka nonyaka, ngithi. So yena ufika wayenza njani? Kanye. And abapristi, they had to source abapristi bona they were not blameless. Say, the priest The priests were blemish. Christ Christ was without blemish. was without blemish. So abapristi bona, sisifezeka, they were not without blemish. They had to find a lamb that was without blemish. So that is why in order for them to speak, they had to. Nabo bazikhulumele nezabo izono, but uKristu akafikanga wayocela imvu noma wayocela ilento izinyane. He did not ask for any lamb without blemish, but the lamb without blemish was introducing bani? uKristu. So that is why, but in order for him to be a lamb without blemish, because a lamb without blemish, when it was slaughtered, malihlatshwa akithi bekumele libulawe ini enyameni, angithi bese kuphuma igazi kuphi? From enyameni. So Christ had to kube bekumele alento afake le nature yeseed of Abraham, abe negazi, abe nani, nenyama, ukuze kugcwaliseke lokhu okade kumemezelwa ke in the volume of the scriptures or in the volume of the books about him, because when they slaughter, in the volume of the books who introduce yena, then kuthi lithi ke, "Wherefore in all things it is behooved him to be made like unto his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God." Yes? Kube yinhlawulo yezono zabantu. Yeah. Verse number 18, then bese sima ngenyawo after that. Ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa, unamandla okusiza abalingwayo. Niyalazi leli verse, babusilephe ingceku mase sezigangile. Zithi wahlupheka elingwa ukuze asize abalingwayo, ngithi naye. Yeah, so zithi si under ilento i persecution umuntu esegange. So lana the writer of Hebrews is simply saying all these things were done in order for Christ ukuthi enzeni? Athenge laba abanjani? Akade bemele ukufa. So ubathenga kanjani? Not ngemali. That is why sithi sathi ngenani eliphakeme, because yena ewuNkulunkulu, he had to die. So singaba ngenyawo. Next week ke sizobheka, ngithi manje introduce ini? Ubupriest. Let's say the priest, limbize the high priest. So once izo introduce upriest, ubani ovele engqondweni yakho? Kuvela kuMoses. Let's say Moses. So now kuzobona next week izom introduce ke kuMoses. Manje next week sobe sibheka uKristu. Umbhalo wamaHebheru aveza uKristu angaphezulu kukabani? KukaMoses. Christ lento angaphezulu kukaMoses. So that's what we are checking next week. So let's make sure that, bazalwane, we revise these things because ibaluleke kakhulu lento. Ngizoba nemibuzwanyana futhi eyi-few. When I'm asking questions, I'm not embarrassing you nor seeking to show ukuthi awazi kangakanani, but I'm just pulling isandla sakho ukuthi ake siqiniseleni njalo esifundweni, because angithi thina sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. So lithi iBhayibheli baqinisela njalo abazalwane bokuqala, baqinisela njalo esifundweni sabapostoli. So asibuyeleni futhi, bazalwane. So you have a task to read the entire Hebrews chapter 1 and the entire Hebrews chapter 2. So I will see, I will pray about it. Maybe I will just point one or two next week to come and just summarize what Hebrews chapter 1 and Hebrews chapter 2 seeks to address, because Hebrews chapter 3 now izoveza ke uMoses, because uma ukhuluma ngamaJuda, ukhuluma ngomthetho, engqondweni zabo bekuhlala kunoMoses. So makuhlala kunoMoses, what is happening then? In order for you to bring a gospel to them, you need to also, not that ulento umbhalo wamaHebheru bethi uMoses akabalulekanga, but he had to bring ukuthi what was the role of Moses and what is the role of Christ in the redemptive narrative and ubaluleke kanjani. Uyahala, uyahala. Jesu yourself, declaring who you are. Mawunokugula enyameni, that's where you are declining, refusing in a prayer of victory. And quoting the scriptures that this body is the temple of the living God. If there is any situation that is going in your life, that's why you quote the scripture. So by doing that, we do what Paul says, that we cast down the stronghold, all imaginations that want to supersede the word of God. So we are going to pray the prayer of victory. We are calling things as they are. Sibiza izinto njengoba zinjalo, not these things ukuthi sithi faith, faith, no. Sizibiza as they are in the scriptures. So we are saying we are what the scripture says and we are what God says. We are refusing what the problems say we are, and we are refusing what sicknesses declare that we are. So we are refusing to be introduced and be known by that woman with an issue of blood. We are refusing to be introduced as that woman with an issue of the knees, no patomadoro. We are refusing to be that woman with an issue of eyesight, or to be that woman who has an issue of headache, but we are declaring that we are what God said we are. So let's open our mouth and begin to pray. Father, we thank you for this opportunity. We thank you, Nkulunkulu namandla, for whatever that you have done ezimpilweni zethu. We thank you for your word. You said, oh God, in your word today, that he had to partake in the blood and flesh so that he will be made like his brethren. You declared today that we are like Christ. You declared today, oh God, in your word, that indeed he died on our space, that the devil unqotshiwe. You declared in your word that we are the heirs of salvation. We declared in your word that he came on this earth solely to save me, solely to save my life. You declared in your word that he had to be a man. You declared in your word that he had to humble himself. Kwamele azithobise so that he will become a man because of saving us. Father, we pray today, Nkulunkulu namandla, that ey'ngqondweni zethu singakhohlwa. May we not forget and may we not, Nkulunkulu namandla, allow the enemy to declare in our mind. We are what the word said we are. We are who you said in your word we are. We are what you said we are. We are what you created us to be. Father, we thank you for making us to be the conquerors. We know that we are more than conquerors through Christ. We know that he died for us. We know that we are no longer walking under condemnation. We know that we are no longer walking under any dictate of the law. We know that in everything that is happening in our life, you have died for us. We know that you have conquered. We know that, Father, we are healed because you died and you bought everything. Nkulunkulu onamandla, you entered in the grave so that we shall not die. Father, we believe that our bodies are the temple of the living God, are the temple of the Holy Spirit. We believe that the Holy Spirit shall never coexist with the things that are of the devil. We come against all sicknesses, everything that want to dictate and want to make doubt in our life. We are declaring victory today. Egameni likaJesu. We are saying there is no sicknesses that is above your word. Your word supersedes anything. Izingqondo zethu, we are receiving your word. We believe your word. We believe what you are saying. We believe the scriptures. We believe everything that you have said in your word. Father, we are exactly what you said we are in your word. Father, we thank you for your son. We thank you for your word. You said, oh God, in your word, it behooved him to be like unto his brethren, so that he partook in the blood and flesh. What a statement! What a powerful statement for knowing that the mighty God had to come down for me and for my sins. For knowing that I'm delivered, I am safe, I am forgiven. I'm not bound by sin. I'm not bound by the things of the law. I'm not bound by anything that is of the dictate of the nature. Everything is under my feet because your word have declared that you subjected all things under his feet. Everything is subjected under his feet. If everything is subjected under his feet, your word is saying we are seated with him in the heavenly places. When we are seated with him, whatever that is subjected under his feet, we are the partakers of those things. Oh, what a mighty God that we serve. What a mighty God that is in us. Greater is he that is in us than the one that is in the world. We are not bound by anything. We have no fear. We are walking with our heads up today. No. That sithendiwe ngenxa leliphokela. Father, we thank you. You are holy, you are holy. You made us holy. We are the righteousness of God. Whatever esingena iingqondo zethu zicabanga, today it has declared all, it has been declared null and void. All the stronghold and imaginations, we are casting it down. We are rooting out everything that is not of you and planting your word. Let your word dwell and rule our mind. Let your word control us. Let your word usher our step. Let your word order our step. We are the sons. Your word said you have to partook in the flesh and blood so that you will usher the sonship, the sons, into glory. We are those sons that have been ushered into glory. We are those sons that have been ushered to the place that is high. We thank you, Father, for being with us. We thank you for loving us, for taking us from the deep mud and clay, for cleansing us, for making us to be called the heirs of heaven. We know that we are the high priest. We are the chosen generation through Christ who is in us. Father, we thank you today. We thank you for your word. We thank you for making us more and more to know who we are. Father, we pray, let your logos, let your logia, let your logic, let your word sit in our head. Let your word sit in our mind. Let your word sit in our heart. Let your word, let your mind control us. Because everything pertaining to our relationship with you is found in your word. Father, we pray that you open even more and more of your word, more and more of the things zeal in us to continue to dig deeper, the things from above. We thank you for this Christocentric teaching that you are giving us on a daily basis, for opening our minds that we may understand our relationship with you, that we may understand who we are in you. We thank you, mighty God. You are high and you are lifted up. You are holy. You are holy. Heaven is your seat, is your throne. At the end, isinabelo sey'nyawo zakho is your footstool. Father, we pray today. Nkulunkulu onamandla, sikhuleka uNkulunkulu esaziyo. That is the omnipresent. You are everywhere. We thank you, Father, for sustaining us. We thank you for keeping us. We thank you for protecting our children. We thank you for blessing them. We thank you for covering them. Father, we declare upon their lives that they are the heirs of salvation. Even if they can meet the children ababuya from the ancestral worship, they shall not bow before them, because these children are chosen and cleansed by your blood. We denounce everything, whatever the enemy might put against them. Right now, we root it out. It is not your word. We release the power of your word that says they are the conquerors. There is nothing that shall stand against them. We come against the teenage pregnancy. We are rooting it out. We plant your word. We plant your word in their minds. Egameni likaJesu, we thank you, Father, for letting us know that we are. We pray for our families. Father, you said the setup of a family is like a church in Christ. Father, you love the church. You said the husband must love the wife so as you love the church, and the wife must submit to the husband as the church has submitted to you. Father, we pray today for that structure. We pray today for that knowledge in our minds, that we may know and walk in an open revelation of who we are, that we may grab whatever that belongs to us. You blessed, Father, the marriages, you blessed the families. I'm speaking, Nkulunkulu onamandla, for to each and every family that is in this place. I'm praying for them. I'm speaking blessing. I pray, Nkulunkulu onamandla, for prosperity in their lives. I pray for each and children, every children, even those that are not here. We declare the open doors. We declare the gates that are opening. We declare the blessings. We declare, Nkulunkulu onamandla, the opportunities of the jobs. We declare the opportunities of the businesses. Egameni likaJesu, we thank you, Father. We give you praise. We give you praise. We give you honor. We give you all adoration. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Let's do this last prayer so that we sizohlukana, bazalwane. We have come to the end of our service. Let's do this last prayer. In my heart, today I want us to pray for each and every umzalwane sikhonza naye. You might know labo odibana nabo engathi bayalahleka endleleni, abanye sebezama ukulahla ithemba. Ziningi izinto ezenzakalayo. Let's pray a prayer of restoration. Let's remember each and everyone in our prayers, even those that have been away. You don't know what is happening with them. You don't need to call them by names, but we just need to agree and declare, because at the end of the day kufanele ukuthi iloyo naloyo abuyisane noNkulunkulu. Let's open our mouth and begin to pray. Sikhulekela abantwana bakulendlu, abazalwane bakulendlu esingasabazi, abanye esingasababoni, even abangahlali kule area, esikhulekela kakhulu ukuthi babuyisane noNkulunkulu. Whatever that the enemy is orchestrating engqondweni zabo, empilweni zabo, sibakhulekise bazalwane ukuthi baqine enkosini nasemandleni, because singabona abazalwane behleli, there are a lot of challenges ngaphandle, ziningi izinto ezenzakalayo. Abanye they fall once, bawa kayi-one, azi usathane endlebeni zabo abaqamba amanga, aba-condemn abantu abasafani nobuzalwane, kanti kulento insindiso ingeyabantu bonke. So let's pray for everyone, let's pray for everyone. Father, we thank you. We bring before your holy throne each and every one of us. Father, you know them. You can reach in each and every places. You know them by name. We shall not call the name because you know each and every name. Father, we pray, Nkulunkulu namandla, that you enter their heart. We pray that you visit them, Nkulunkulu namandla, emakhaya, that their minds, that they may remember who they are in you. I pray, Nkulunkulu namandla, on the word that we are the righteousness of God, that they might remember that in whatever that have happened, noma ngabe yini ekwenzekile, they are the righteousness, bangabalungileyo bakaKristu, bangabalungileyo bakaKristu, bangabalungileyo bakaKristu. We are praying, Nkulunkulu namandla, for we are doing that declaration today. We are declaring, Nkulunkulu namandla, reconciliation. We are declaring, Nkulunkulu namandla, revival in their heart. We are declaring a revival in their families. We are declaring even those, Nkulunkulu namandla, abahlele epotini manje. We are praying, siyabalanda ngegama likaJesu Kristu elinamandla. We are praying a prayer of restoration. They have been loosed from whatever bondages zisithi esibabambile. Salvation is for everyone and salvation is very powerful. Salvation does not get rotten. Salvation ayiboni ifala phakathi. We are praying for them so that they may remember who they are, that they may come back to their senses like what the prodigal son did. Yathi mayisendaweni ekude, when he was eating with the pigs, he realized that bangaki abaqashwa bakababa badlayo njengoba ngihlupheka la. We are praying that prayer. Let that prayer reach them right now ngegama likaJesu, that they may ask themselves, "What am I doing here? What am I doing here? Because I do not belong here." We pray that the Holy Spirit open their mind, that they may understand that they don't belong in that cage. They do not belong in that cage. We are praying them out of that cage. We are praying them out of that cage. Ngegama likaJesu Kristu. There is no bondage and there is no chain that is not cracking right now. All the chains are breaking. All the chains are cracking. They have been loosed from whatever that they were entangled with. It can be the sin that they have been entangled with. It can be anything. But we pray this afternoon. We are declaring this prayer of agreement that they are delivered right now. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Father, we believe with this prayer of agreement, Nkulunkulu onamandla, that umkhuleko unamandla okufinyelela noma kukuphi. Lethi silapho abazalwane bayakhuleka, Nkulunkulu onamandla, bakhuleka uPeter wabathola bekhuleka. Lithi uNkulunkulu onamandla aboSila naboPawule badumise ejele, izisekelo zejele zabalalela levangeli. Unkulunkulu onamandla, sikhulekela ukuthi kungabibikho noyedwa odukayo egameni likaJesu Kristu. We pray for salvation and we pray for revival in this place of prison. Father, we pray for the restoration, even those that have given up. The sangomas have lied to them, the witch doctors have lied and say they are cursed and say they have problem, but the Bible says we are no longer under the curses of the law because Christ died for us, because the Bible says, "Cursed is he that is hung on the cross." He was hung so that all the curses will be broken. Father, we root out all that.